del tiempo pasado, de la ansiedad, siguiendo los signos que indican superación. Ven y comparte con nosotros en el campamento Ñukanchik Sapikunata Sinchiyachishpa. Español mishukunaka allpakunata qichushka. Español mishukunaka allpakunata qichushka. Kurikunata qichushka, churaykuna chinkachishka. Kurikunata qichushpa, churaykuna chinkachishka. Chay justicia indígena chay nivel nacional shamaypi chaypimi ñukataka modesh nisha shuk rendawan caballo montadoman ashta washata katiray tukuyllata chaymantaka kutin verduga mañusa verduga shuwa verduga. Mayordomokunaka mana Dios pagui na ninchu ma ñukanchik runa shina paguillata mana ninchu. Paykunaka a rigor paykunaka fuerte maki shinami naga shinami shinami kawsayka ñukanchik. Ñawpa ñukanchikka shinami sufrirkanchik. Lluchu chaki kasha yaykushka, piki yaykushka, maypi mamakuna mulipiwan wichikunapi puñushka, maypi yarikiwan, sacrificiota runa kankichik. Ñukaka ura tukuni, jani tukuni, mana kankunata llakichishi nishpa, nishpa ñukaka ñuka wawakunata kunankunaka ninika ña imatati rurashun shinallata sufrina kashkanchik, shina kidarina kashkanchik igual kankuna ñukata tayta amito pushuk hawakuna chay imalaya kidankichik. Chaypika pi mama mana atinka, pi mama mana kankunata imata molestankachu. Chaypika kankunami yuyarinkichik mama illa kashka, tayta illa kashka imalaya kawsanata. Kunanlla shinankichik tukuy vida ñuka mana kankunawan tiyash igual kankuna ñukawan tukuy igualka mana kashun chaytami kunanka sintini nishpa. Ñuka wawakunata ña kunanka nini chay diakunawan shina. Paykuna munashkatami llakitami llakachishka. Paykuna.